Moin Helmut. Moin Helmut. Moin Helmut. Moin Helmut. Du, ik mutt mal fragen, kann ik wat utlehnen? Bi Helmut? Annegret, na? Wo is dat? Ja, ja. Ja, de kenn ik, de kenn ik, ja. Ja, de Nachbarn, ne? Ja, Klaus un Petra. Ja, ja, ja. Ach, dicke Luft is bi de. Ja, ja, Minsch, Minsch. Ja, de hebbt doch de Hoff, ja, ja, genau, genau. Ja, goot, dicke Luft hest ja överall mal, ne? Ja, ja. Ja. Un sünst is dat dor, also Geldprobleme hett se nich. Ja, de hett ja noch dat ole Auto dor, dorüm meen ik. Ach so, nee, dat is allens goot, ja. Ja, na ja, na ja, ja, köönt wi ja mal afwarten, wat dor noch. Ja, allens. Ik kumm naher noch lang. Jo, jo. Ja, natürlich blifft dat ünner uns. Ja, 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 goot. Ach, dat is schon siet dree Daag hebbt se dat dicke Luft. Oh, ja. Nee, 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 dat blifft ünner uns, is kloor. Jo, bis später, Annegret. Jo. 7, 7, 7, 7. Wat is dat denn? Moin. Moin, Helmut. Moin, Helmut. Na? Na, wo is dat? Ja, goot, ne? Du, hier, ik harr graad mit Annegret telefoneert. Mit Annegret? Ja, mit Annegret. De hett ja hier de Nachbars hier, Klaus un Petra. Ja, kloor, ja. De beiden kennst du, ne? Ja, ja. Du, Annegret hett mi vertellt, bi de is dicke Luft. Wat? Ja. De hebbt woll vör, sik to trennen. Wat? Ja, ja. Dat geiht woll ok en beten üm Geld dor bi de beiden. Dammi. Ja, ja. Aver Annegret hett to mi seggt, dat is so allens, ne, so noch nich spruchreif. Ja, ja. Nee, verstah ik, verstah ik. Ne, dat dat so ünner uns blifft. Ja, natürlich, Helmut. Kennst du doch. Dat mutt ünner uns blieven. Jo, kennst du doch, Helmut. Kennst du doch. Nee, aver dat du anroopst, ne? Ja, ja. Weet ik Bescheed, du. Jo, allens kloor, ne? Eerstmal. Jo. Moin, Helmut! Moin, Helmut! Ik bün Helmut. Ja, Minsch, moin, wat gifft? Du glöövst nich, du, du glöövst dat nich. Helmut hett jüst anropen, du. Ja. Un de hett vertellt, hier bi Annegret, de Naver. Ja. Klaus un Petra. Ja, Klaus un Petra, ja. Nee, nee. Weetst wat? De sünd utenanner. De sünd utenanner. Tatsächlich? Ja, ja. He hett ehr woll bedrogen oder wat? Nee, un de sünd utenanner. Junge. Nee, un Geld hebbt de woll ok nich mehr. Dat harr ik nich dacht. Nee, dat schall woll de ganzen Hoff un all den Schiet dor, dat schall woll allens verköfft warrn. Junge. Nee, dat du Bescheed weetst, ne? Wenn du se mal dreepst, oder wat Falsches vertellst bi de beiden, ne? Aver Klaus un Petra, de sünd utenanner. He hett se bedrogen, irgendwie warrt in flagranti erwischt un Hoff schall verköfft warrn, so wiet ik dat höört heff, ne? Aver ünner uns, ne? Dat is noch nich so. Nur dat du Bescheed weetst, ne? Ja, nee, Helmut, kloor. Dat blifft ünner uns. Nee, kloor. Vertell ik nich wieder. Jo, howli! Bi Helmut? Helmut! Na, schallst du wat? Wat? Du, weetst wat? Ik heff wat höört, du, von Klaus un Petra. Jo, se hett em betrogen. Un nu is he uttrocken. Jo, un de Kuckuck is ok schon dor ween. Glöövst du dat? De hebbt woll keen Geld mehr, de sünd noch ween de Hoff, warrt allens verköfft. Dat glöövst du nich. Doch, hett Helmut vertellt. Ja. Nee, se hett em betrogen. Jo. Een ut Hamborg oder wat, weet ik ok nich. Glööv ik. De hebbt keen Penn mehr op de Bank. Allens weg. Ja. Glöövst dat? Ne? Ja. Nee, du, aver nich, dat du dat wieder vertellst. Nee? Allens kloor. Jo. Helmut, hau di.